Di musajik ko kan ado pitih kas, ya kan? Nah, kemudian ado kotak infak, kan nyo isi di jamaah tu hari Jumaik. Ah, mambukak kotak infak tu pangurus basamo-samo, jan sorang-sorang. Nyo sabanta se bali sabisiak nyo, Pak. Nan 100 tu masuak se ka sakuang. Ka sakuang makcik ko bisa ka nyo. Eh, tangah, Pak, tu. Tapi kalau basamo-samo, ya kan? Nah, kan? Kalau dulu pangurus sudah pitih kumpua tu, nyo masuak ka plastik, nyo bawa pulang. Kutah infak nan dikatidiang tu masuak plastik, nyo mandarak, nyo bawa pulang. Tu babayo karajo tu, Pak. Nyo bisiakan dek iblis. Nah, pakai lu je. Padi ko, Pak, bara nan ka santiang awak mamupuak, marawat, nan satangkai tu pasti ado ampo. Baitu juo anak awak, Pak. Ado nan taat, ado nan agak mada. Ya kan? Ndak anak awak sajo doh, tamasuak anak Nabi. Anak Nabi ado nan jadi padi ampo tu? Ado. Sia? Tu Kabil. Kakaknya si Habil. Nabi bapaknya, tapi dibunuh adiknya. Ya kan? Jadi, kalau ado anak ustad mantiko, Pak, jan apak salahan ustad tu. Ko ustad kalera, anak mantiko, jan ustad nan disalahan. Sadangkan Nabi lai ado anaknyo nan mantiko, buliah anak ustad. Kok ado istri ustad tatangkok jadi agen narkoba, jan ustadnyo nan disalahan. Istrinyo tu nan salah. Yo, kan itu bakaik-kaikan jo, jan apo. Lai ustad nan laki macam. Perangai ndak salasai dah, cek. Akai ibu, lai barani ibu mambituan Nabi Adam? Ya kan? Nabi Nuh, Nabi Lut. Nabi Nuh, Nabi Lut, itu istrinyo jo anaknyo malawan ka inyo. Nah. Apo lai anak Lut nan kini? Nan lah banyak gangguan dalam iduik ko. Dibawo anak awak ka kampuang, Bu, untuak diperkenalkan jo dunsanaknyo, ko nan patuik dipamamak, ko nan patuik dipauda. Kan lah tibonyo di kampuang tu, hanyo itu sakalian. Lah nyo sapo urang di kampuang tu, ndak manyauik lah nyo itu. Nah, tu mangko banyak tajadi kini urang kawin sasuku. Iya kan? Kawin basuku, ndak berkenalan. Karena mereka sudah dipengaruhi oleh teknologi modern. Apak-apak kini kalau duduak di lapau di muko jalan, lalu anak mudo, lai ado nyo, "Permisi, Nyiak," lai ado? Ndak ado. Malah nyo lalu jo Honda, ndak pakai sariang knalpotnyo, dakek apak duduak tu, treng, ngeng, ngeng, ngeng. Nah, iya kan? Apa yang telah hilang? Akhlak. Dirapor dulu di surek ni guru budi pekerti tu. Nah, ini pengaruh-pengaruh yang lain ini ada mempengaruhi kehidupan manusia. Nah, di awak kini, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, nan jadi masalah untuak mamak manasihati kamanakan, agak. Rumah kini dibuek bapaknyo, Pak. Anak ka barumah kini kan apaknyo nan mambuek, tamasuak ambo bagai tu. Kalau dahulu rumah gadang tu nan mambuek mamak jo inyiak, Pak. Ndak urang sumando nyo dah. Iya kan? Jadi, kamanakan ko patuah jo mamak. Alah pakai bel rumah urang dulu. Alun lai, kalau urang ka naiak ka ateh rumah gadang tu, Pak, janjangnyo kan di tangah tu. Hanyo ndak batuak doh, Pak. Cuma inyo pura-pura batuak. Gunonyo dinyo tu, kok sadang bagaluik sumando jo bininyo. Hanyo bae batuak di laman. Tu uda ka naiak, cek, beko ge lah, cek. Bapak-bapak ini. Begitu tata krama urang dulu. Lain namuah mamak rumah tu duduak di ateh rumah tu mambalakang ka biliak. Indak, niniak mamak tu ka pintu jendela mambalakang. Abang ko madoknyo ka biliak, pasti sajo, Pak, nyo ndak manakua sajo. Nampak dinyo tuturan bocor, loteng bolong. Untuak pambiaya itu, banyak biayai anak lo. Ado sawah satampang baniah namonyo. Padinyo padi abuan namonyo. Tu mangko padi dahulu ndak ado lansuang dibawa urang ka iler, ado kapuak di rumah. Dari tadi buluah tu dinganyam bulek. Ah, dimasuakan padi abuan tu ka sinan. Kok ado atok bocor, kok ado tuturan bocor, ya kan? Kok ado parabuang nan lah rusak, nyo pelokan dek mamak ko dibaliak dengan manjua asia padi tadi. Nah, kini mamak lah banyak manggadaian sawah, jadi Talawi ko nan tak ado kan. Jadi, jan lai sacaro bernegara, Pak. Bia di Baso, bia di Bukiktinggi, bia di Pakumbuah. Bab itu, developer nan maumbuak-umbuaknyo ka mambuek perumnas. Ha, nyo jua lah tanah dek mamak. Nyo bawo naiak haji, tibo sinan eleh. Ndak tantu ibadat. Naiak haji tu pancarian awak, lai tadanga dek Apak tu. Nan tanah pusako dijua haji tu. Itu bisikan-bisikan iblis yang sombong tadi. Ya kan? Sebab iblis tu sifatnya begitu. Bagaimana temannya nanti banyak di dalam neraka sama dengan dia. Tugasnya hanya itu saja. Dia ndak ada berbuat maksiat seperti manusia. Dia hanya pembisik. Ya, allazi yuwaswisu fi sudur. Nyo babisiak tu ndak ka talingo doh, Pak, ka talingo batin. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Ako nan nyo tembak di iblis tu nan di dalam. Sadang awak sadang sambayang, talok jo dinyo lai, Bu. Lah salat awak, lah berkomunikasi jo Allah. Ah, talok jo di iblis tu kadang-kadang. Ah, awak se babaliak lah, "Ndeh, ambo salat, eh." Takana pacar lamo dalam salat tu. Atau iblis membisikkan. Macam-macam kenangan nan lalu takana dalam salat. Ha, tapi kalau ado kami baitu, baa tu, Ustaz, baliak ka Allah capek. Saya salat, saya berhadapan dengan Yang Maha Kuasa. Pak, sasudah salat, mandoa kan sunat tu nyo. Tapi cubolah rasoan, Pak. Labiah khusyuk awak mandoa tu dari salat. Iya kan? Kadang-kadang dek mangalewanyo pangana dalam salat tu ndak takana rakaat. Indak makmum sajo doh, ado imam saperti itu. Lah ampek rakaat, nyo tagak aja lah. Iya kan? Ado imam nyo mulai ayat jo wal asri, nyo sudahi jo wattini. Iya kan? Wal asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Dek nyo amilus salihat ko nan mampangaruahinyo. Nyo ndak konsen. Itu kerja iblis. Sampai kapan tu, Pak Ustaz? Sampai awak sakaratul maut. Yo barek perjuangan awak malawan iblis. Ya. Karena ketidakpatuhannya kepada Allah tadi, apa kata Allah kepadanya? "Fahbit minha, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, fakhruj innaka minas saghirin." Tidak pantas engkau di tempat yang sangat indah ini menyombongkan diri seperti itu di hadapanku. Fahbit, turunlah, turunlah dari siko. Dua kali itu, fakhruj, keluar. Engkau adalah makhluk terkutuk. Ah, kaum muslimin, para jamaah, dima asalnyo tabik dangki iblis? Itulah dangki pertama, Pak. Dangki pertama di dunia ini, di sorga dulu terjadinya, adalah dangki iblis ka Nabi Adam. Ah, tu awak se manyambuang dangki tu lai. bangsa manusia lagi dengan bisikan iblis. Yang pertama dengki itu iblis. Ah, masalahnyo tu, sajak Allah mambaritokan ka malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Iblis ko kan senior. Tuonyo dari manusia tu, diciptakan Allah dahulunyo. Kironyo nan ka dipicayo jadi khalifah di bumi tu ndak inyo. Manusia? Ah, sikolah tabik bingiknyo. Iya kan? Panyakik ko ado ndak ditiru dek manusia? Ha. Ada. Jangankan kita, Nabi Sulaiman dulu kan banyak badunsanak. Tapi dek inyo yang paling cerdas dilihat oleh ayahnyo, inyo nan manggantian ayahnyo Nabi Daud jadi rajo. Nah, ado dunsanaknyo baniaik buruak ka inyo, Pak. Ha, tu. Dunsanak kontan tu saayah samandeh, ndak dunsanak ibu kan, ndak dunsanak anduang kan, ndak sapasukuan kan. Iya kan? Para jamaah yang terhormat, nyo upahan ka tukang masak. Bara nyo gaji dek rajo, gitu. Ambo gaji 10 kali itu, lai namuah masuak racun ka makanannyo, ceh. Iya kan? Urang tukang masak ko dek arok pitih banyak. Kan kini banyak urang dek arok pitih banyak ko jua akidah. Dek arok pitih banyak ko batuka pandirian. Dek arok pitih banyak bisa sajo ikut menghina agama yang dia anut. Tu contohnyo, rektor Unila kini tu, Pak. Sudah mancaci urang bajilbab tu. Lah tatangkok kini. Karano urang ndak lulus, nyo lulusan. Dek sogok bamiliar. Atau, Pak, cuto Allah mambaleh, Pak. Kan jadi pakaronyo, ruponyo urang liberal. Nyo ina urang bajilbab, padahal nyo Islam. Nah, kini bayia utang. Jan cubo-cubo macam itu ndak, Pak. Nan luruih-luruih sajo karajo. Lai tadanga dek Pak tu. Mode saranta sajo lah nyo. Ndak bisa awak manusia ko basilek lidah doh, Pak. Walaupun awak cadiak kecek awak. Nah, jadi semenjak itu, kentallah permusuhan kita. Diingek-ingek dek Allah tu banyak ayatnyo tu, "Innahu lakum aduwwum." Jadi, baa malawan iblis jo setan ko lai, Pak Ustaz? Harus minta bantu awak ka Allah. Fasta'iz billah. Bab itu, nyo tuo dari awak. Nan kaduo, nyo nampak awak dinyo. Inyo ndak nampak dek awak. Ibu-ibu alah mancaliak iblis sampai kini? Alun lah. Ha, itu iblis. Awak balawan jo lawan nan indak tampak. Nan nyo tuju sanubari awak. Ado nan tak talok di iblis tu, ado. Ati awak tu tabagi duo. Partamo sanubari, kaduo nurani. Nurani tu nur, cahaya. Tu ndak talok di iblis tu. Ah, ini yang akan kita pupuk. Kalau sanubari talok dek nyo, nyo ubah-ubah. Apolai kini, Pak, ado urang manjadikan iblis ko teman, Pak. Nyo bao karajo samo. Atau dukun-dukun jahek namonyo. Jo iblis tu nyo bakawan. Ah, urang awak, urang Islam, ado lo minta tolong ka inyo. Ah, dukun jahek sarupo bakawan jo iblis tu, basabuik dek urang-urang pintar. Karano nan datang urang bodoh. Jadi, iblis tu dalam segala lini bagaimana dia menghancurkan manusia. Kita harus ekstra hati-hati. Minta tolong ka Allah Taala. Anu lah, Pak. Di masajik ko kan ado pitih kas. Ya kan? Nah, kemudian ado kotak infak, kan nyo isi di jamaah tu hari Jumaik. Ah, mambukak kotak infak tu pangurus basamo-samo, jan sorang-sorang. Nyo sabanta se Iblis babisiak nyo, Pak. Nan 100 itu masuak se ka sakuang. Tarakuang macik ko bisa ka nyo. Eh, tangah dek Pak tu. Tapi kalau basamo-samo, ya kan? Nah, kan? Kok dulu pangurus sudah pitih kumpua tu, nyo masuak ka plastik, nyo bawa pulang. Kutah impak nan dikatidiang tu masuak plastik, nyo mandarak, nyo bawa pulang. Tu babayo karajo tu, Pak. Nyo bisiakan dek Iblis. Pakai lu, cek. Jadi, yang apa-apa itu kita sangat berhati-hati. Awak ndak ado barencana tu, pinyo bisiakan. Urang badunsanak, Pak, laki-laki ciek, padusi ciek. Dicampakannyo ka suatu pulau. Ndak ado urang lain sinan. Nyo ndak bisa pulang lai ka nagarinyo. Iya kan? Nyo pakai nafsu syahwat timba baliak. Kiro-kiro amuah nyo bagaul ndak? Nyo baduo-duo tu sinan. Bisa ndak? Ah, bisa. Begitu manusia. Jadi laki-laki, perempuan, kalau sudah bersunyi-sunyian ke tempat yang lengang, ayah dan anak bisa terjadi itu. Urang baradiak kakak bisa terjadi itu. Yang ketiga akan datang iblis. Nan kaduo, baa caronyo malawan bisikan iblis ko, Pak Ustaz? Bekerjalah dengan ikhlas. Jangan karena si anu, karena si anu, karena Allah saja. Ah, si karajo. Ibu-ibu kalau payah suami pulang karajo, lai babuek aia. Lai. Satangah ibu-ibu ndak amuah nyo. Diak, buek alah nyo mintak lo di suami tu. Buek anak kopi satangah yo, Diak. Ko anak manyusu manangih, Pak. Tu ado dispenser lah. Lah di nasiang gulo jo kopi, buek se lah di uda surang. Itu ndak ikhlas maurus suami tu. Kalau ado ibu-ibu tu mudah, ubahlah parangai lai. Nyo karate dek malaikat nanti. Anak ketek manangih tu lah biaso tu mah. Buekan suami aia lo. Lai ka namuah maretek jo manangih tu. Wah, wah, anak ka mati gitu lo. Ambo anak ambo limo, panangih kalimo tu, manuka baju, sudah mandi, manangih. Pitih nan agak lunak, ndak pitih agak baru, eh. Pai sekolah diagiah, manangih. Iya kan? Ka makan di rumah makan, nangih lo, nyo ndak iyo lado. Ndak iyo ayam bakar doh. Iya kan? Hanyo iyo lo, oh, iyo, ikan teri bagoreng, di ma ado sinan. Nangih. Lah ambo palakian, ndak ado nangih bagini lai. Ah, kito laki-laki ko maagiah balanjo untuak istri jo anak, Pak, ikhlas jo. Iya kan? Karena itu ibadah. Malah, Pak, kalau kita tahu sengaja, aku membiayai istri, ini kewajiban. Tapi terimalah sebagai sedekah saya untuk keluarga saya, ya Allah. Dinilai sedekah, Pak. Bapahalo, Pak. Padahal itu kewajiban. Jadi, kuncinyo, redaksinyo tu nan paralu, Pak. Dia akan jadi ibadah semua. Kalau ndak ikhlas awak, bah, samo jo patuang ndak baanggok, ndak ado aratinyo. Urang manjua kain di pasa, bah, baju-baju siap, bah, akan nyo pakaian ka patuang. Rancak patuang tu nampak dek awak. Bah, itu, patuang tu badannyo atletis dibuhek. Ndak ado nan gadang paruik. Tu ko rancaknyo dipakai. Ah, nampak dek ibu-ibu patuang pakai baju muslim di Pasa Talawi. Ibu tertarik deh, rancak nah baju ko. Sabananyo patuang tu ampaian kain. Badannyo sariang rampiang. Atau ibu bali baju tu dek rancak nampak. Tibo di rumah dipakai, ditanyo ka suami. Dah, dek rancak nampak dah. Maka rancak badan lah samo jo dorom, samo gadang tu ketek ko. Dah sarancak patuang tadi. Ah, tapi walaupun rancak patuang tu, lai namuah ibu maambiak ka minantu, ka bini anak ibu. Kan nyo pangan kaki kareh, tangan kareh, mamasak ndak pandai. Ah, jadi baramal tidak ikhlas samo jo patuang ndak baanggok. Ndak ado aratinyo. Nan katigo, banyaklah dalam iduik ko babaiak sangko. Jan banyak baburuak sangko. Sakik lihia awak, ya kan? Nah, kemudian bangkaknyo, "Aku kanai tinggam dek urang." Ya kan? Nah. Oh, buruak sangko sakali. Nan tak buliah nah baburuak sangko ka makanan, Pak. Kalau ndak ado, kalau buruak sangko se awak, yo tibo panyakiknyo, Pak. Ambo sabagai ustaz ko kan mari pai dibao urang makan, Pak. Ndak ado ambo buruak sangko jo makan ko. "Ustaz, lai ndak makan gulai kambiang?" "Ndak ado, kambiang iduik tu nan tak bali aja." Kalau lah digulai, ado masalahnyo lai. Ya kan? Tapi kalau awak dibao urang makan, tak? Ha. Kuah samba ko, talua, ko kolesterol mah. Dalidi, ko asam urat. Paku, ko rematik. Ya kan? Ndak ado ciek juo lai. Mambayuan sarasonyo makanan ko ka awak. Ah, dimakan, ayo sakik adonyo. Ya. Tapi jan balabiah-labiahan. Ha. Sarupo patang nyo balian dek Pak Pangurus untuak ambo martabak Mesir, ciek jan dibayia duo. Teh talua sagaleh, jan tigo galeh. Itu Allah malarang itu, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Makanlah, minumlah, jangan berlebih-lebihan. Buruak sangko ka urang baitu juo jan. Kalau pai ibu ka rumah urang arisan, ya kan? Nyo rumah ko kan manuruik ekonomi masiang-masiang. Ado urang, rumah urang rancak, awak pai ka sinan arisan, ha, dicaliak sabaliak. Di ma dapek pitih dikalera ka sarancak. Aden tahu nah sumber ekonomi. Ndak itu nan dibaco naiak ka rumah urang tu. Rancak rumah urang tu, Masya Allah, tabarakallah. Doaan urang punyo rumah tu. Ya Allah, taat nan salah urang punyo rumah. Engkau agiahnyo rezeki lebih dari saya. Bangko galak ibu. Kiro-kiro memang ado urang situ kan, baburuak sangko kan. Ha, di ma dapek pitih dinyo? Itu kali tanyo, bana di ma dapek pitih urang. Dia ndak paralu dah. Kok jo jalan buruaknyo dapek pitih, nan ka manangguang doso, inyo, ndak awak. Ndak paralu. Nan tadi tu awak lah badoso tu. Ha. Jadi, itulah untuk manangkal iblis. Kalau awak banyak babaiak sangko, Pak, di dunia ko, kesehatan awak ndak rusak. Caliak dek Pak urang bacukur rambuik ka tukang cukur. Lah sudah bacukur tu nyo, Pak, kan nyo tilantang di tukang cukur tu di kurisi. Iyo kan? Tu nyo itu pisau di tukang cukur tu. Lai ado urang bacukur tu lari, Pak. Kok ado kadang ado kanyo dabiah ko macam. Indak. Malah iko lah lakek pisau ko siko hanyo tapiciang-piciang. Karano nyo babaiak sangko ka tukang cukur, baso tukang cukur ko hanyo ka mambarasiahan bulu, ndak ka mangarek lienyo. Lah sudah bulu tu barasiah, takalok. Nyo jago tukang cukur, kalau siap lah aja. Padahal pisau lakek ka lienyo. Jadi, kalau kita banyak berbaik sangka, ya kan, itu jalan darah awak normal. Ya kan? Itulah cara-cara melawan iblis. Berlindung dengan Allah, ikhlas bekerja, banyak berbaik sangka. Mudah-mudahan terhindar kita dari godaan iblis yang berat itu. Dan dia akan menggoda sampai sakaratul maut. Kenapa? "Innahu lakum aduwwum mubin." Itu ndak ka barubah jadi kawan tu, Pak. Sabab ayat tu lah ditatapkan Allah. Ndak ka barubah bagai musuh tu jadi kawan, kalau namonyo lawan tu iblis. Itulah tausiah kito pagi kini. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sadonyo, nan bana dari Allah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah-mudahan jamaah Musajik Mutakin masuak sarugo sajo. Jadi, jamaah buat. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.